どのように記憶されたいかと尋ねられると、ルイス・フェリペ・マデイラ・フィーゴはこう答える。ただいいプレーヤーだったと覚えていてほしい。しかし彼の望みが叶うことはないだろう。母国ポルトガルにとって、また世界の他の国々にとってもフィーゴはそれ以上の存在だ。彼の才能と謙虚さがフィーゴを真の国際的なスターにした。ポルトガルのサッカー、そして急激な変化を遂げつつある彼の故郷リスボンに世界中の熱い視線が集まっている。フィーゴが単なるサッカープレーヤー以上の存在として人々の記憶に残ることは疑いもない。フィーゴの人生は現実というよりおとぎ話である。ほとんどの人が子供の頃の夢を実現できないこの世界で、フィーゴはサッカーを道具にそれを実現した。目立たない国で生まれた内気な子供が考えうる最高の成功を手にし、世界でも最も優れたプレーヤーの一人とみなされたのである。フィーゴの見事なボールコントロール、正確なパス、そして驚くほど高い得点能力。けれども全てを兼ね備えたこのパッケージは決して安くはない。事実、2000年夏ウェファチャンピオンズリーグのタイトルを狙うレアル・マドリッドはフィーゴの契約金として喜んで5000万ドルを支払った。使い切れないほどのお金、映画スター並みのハンサムな外見、元モデルの美しいスウェーデン人の妻、そして世界中のサッカー界から贈られる称賛。フィーゴの人生はまさにおとぎ話だ。そしてそれを一番強く感じているのはフィーゴ自身である。フィーゴは1972年11月4日の夜、サンジョルジュ・デ・アレオス病院で生まれた。生まれた時の体重は4キロ以上あったが、そのサイズとは反対に健康な赤ん坊ではなかった。Foi pouco difícil porque estava já fora do tempo 3 semanas e não queria nascer. 家に帰ってからも健康状態は良くならず、両親が住んでいた郊外の家の近所ではフィーゴの泣き声が毎晩のように聞こえたものだった。A partir do ano é que foi difícil, não queria comer nada, era sempre muito difícil de comer. フィーゴの母親は仕事を持っていたが、一生懸命息子の世話をした。その甲斐あってか、彼は日に日に健康になり、やがて歩き始める。そして少しすると布製のボールを追いかけ、アパート中を走り回っていた。ドアを開け放してゴールに見立ててボールをシュートするのだ。2歳になる頃にはフィーゴは保育園に通うようになっていた。保育園が終わった後はコバダ・ピエダジの静かな通りを歩き回るのだった。大きくなるにつれて精神的には成長してきたが、体格が追いついてこなかった。食が細かったため栄養状態が悪く、幼児期の成長に影響を与えたのだろう。Que escondía toda la comida porque no quería comer. Era muy, muy, muy fraquito para comer. Para comer no. Tenido que deslocarme muchas veces solo, aprender a hacerlo y a tomar las responsabilidades que tenía que hacer, porque entrenábamos también por la tarde y estudiaba por la mañana, entonces tenía que tener esas mismas responsabilidades para poder también usufruir de jugar al fútbol. 彼は全てに一生懸命だったが、一つだけ例外がある。それは勉強だ。フィーゴはどの科目も好きではなかったが、特に算数と国語が苦手だった。落第こそしなかったが優等生だったこともない。学習意欲は旺盛ではなかったが、フィーゴは問題児ではなかったし、教師からもクラスメートからも一目置かれる存在だった。Siempre iba justito, pero siempre iba pasando los años. 教室で授業を受けている間もフィーゴは校庭の泥のサッカーフィールドを窓越しに眺めていた。整備の行き届いたフィールドとは言い難かったが、フィーゴや仲間にとっては十分だった。Na altura, como hoje ainda, não temos pavilhões de atividade desportivo e por isso era difícil dar uma aula de educação física normal e por isso eles entretinham-se a jogar a bola. しかしフィーゴは気にしていなかった。家の近くのサッカーフィールドで友人や近所の人たちと好きなだけプレーできたからだ。彼が自分より3ヶ月年上の少年ミゲル・ブラザオと一生続く友情を育んだのもこのフィールドだった。Pero yo, Luis y otro más uno o dos
construimos una relación muy fuerte. Y después caminábamos siempre juntos para el fútbol, Sporting, para la escuela, porque estudamos juntos 2 años. Es uno de mis mejores amigos, es un amigo de infancia que he compartido muchos momentos con él. Estudiamos juntos, jugamos juntos y es de aquellos amigos que perduran pela vida fuera, ¿no? Hasta el momento. 彼らの固い友情は今日まで続いており、2人はお互いの人生において重要な役割を果たしている。2人を結びつけているのはサッカーにかける情熱だ。12歳になる頃にはフィーゴは最高のサッカープレーヤーになるために他の全てのものを犠牲にするようになった。彼は父や叔父がメンバーであるスポーツクラブウニアオフットボールクラブに入った。そしてこのクラブでずば抜けたテクニックを上達させることになる。Bueno, la infancia no ha sido muy distinta de muchos otros niños. He tenido todo lo que he necesitado para poder tener una infancia feliz. Empecé jugando en las calles ahí con mis compañeros, mis amigos. Después, como había una colectividad muy cerca de donde vivía, que se llama Unión Fútbol Club Los Pastillas, donde tenía mis amigos, me inicié ahí, estuve un año. ルイス・フィーゴのクラブは地元のセチュバル選手権で勝つことはできなかったが、それで彼が挫折することはなかった。個人の成績とその地区で最も才能のあるプレイヤーとみなされたことにとても満足していた。ウニアオ FC が破産し閉鎖したため、フィーゴはミゲルと一緒にポルトガル屈指の名門クラブスポルティング・リスボンのテストを受けることにした。13歳にしてフィーゴは厳しい練習、情熱、そして栄光といったものは単なる言葉ではなく生き方そのものだというスポルティングの精神を学んだ。A 15 años yo era entrenador del Sporting Club Portugal, de la clase de juveniles. Yo he visto que niño más pequeñito no tenía más que 1,30 m y lo pesaba 30 kilos con los pantalones mollados. Pero ahí yo he visto algo que podría acontecer. 家からリスボンの反対側にあるスポルティングの練習場へ通うのは時間もお金もかかり、フィーゴにとってかなりの負担だった。しかし彼は喜んでその犠牲を払った。Hasta que un día yo, claro, de cierta forma cansado un poco de la situación y fui a preguntar al entrenador si estaría interesado en que continuase o que me pudiera dar una respuesta, porque también no podía estar todos los días viniendo donde vivía yo para Lisboa. Cada uno de los jugadores me ha escrito una carta. No tenía problemas en su casa, en la escuela tampoco. Mister, es un problema que llego muy tarde a mi casa. También el horario escolar y es todo lo que quería hablar. Figo. フィーゴのデビューは13歳の誕生日の前日、1985年11月3日だった。しばらくするとその飛び抜けた技術と流れるようなプレーで彼は一気にトップチームに昇格し、チームの中心となって活躍し始めた。最初の数シーズンで才能を開花させ、また天性のストライカーであることを証明してみせた。バルナベとコーチ陣はフィーゴを中心としたチーム作りをした。しかし彼の進歩を妨げていたことが一つあった。体重を増やし筋肉をつける必要があったのだ。そのため監督とコーチは彼にビタミンを取らせることにした。Fui pasando los años, fui subiendo de iniciados a juveniles. Juveniles nos daban vitaminas que nos decían que era para crecer, pero cuando es en el momento tú crees en todo y seguro que eran las vitaminas típicas que te dan en cualquier momento, pero tú crees que era para crecer. その効果があったのか、15歳になる頃には体重は10キロ増え、筋肉も発達した。ずば抜けた才能を持つプレイヤーとして脚光を浴びるようになり、バルナベの指導が成果を上げるようになった。Fue mi primer entrenador como un equipo, en este caso mayor, y bien, los recuerdos siempre son muy buenos porque
es un momento de aprendizaje del fútbol, en este caso 11, un equipo más conocido, con mejores condiciones. その少し後、フィーゴは知将カルロス・ケロッシュ率いるユースチームでプレーするようになった。ケロッシュはフィーゴを自分の保護のもとに置き、直接指導し、ヨーロッパで一番のジュニアプレーヤーというゴールに向けて彼を導いた。Sí, fue una persona muchísimo importante porque aparte de la formación como jugador, porque pasábamos mucho tiempo en las selecciones, en ese momento había muchos partidos, muchos torneos, era como nuestra familia, el segundo padre. フィーゴの国際試合デビューは1991年アンダー19ワールドユース選手権、相手はスペインだった。地元リスボンの観客の前でフィーゴのチームは優勝した。Bueno, fue una experiencia maravillosa por el sentido de jugarnos en casa y todo el trayecto que hemos tenido para llegar a la final. Fue como si el terminar de un trayecto que habíamos empezado cuando éramos juveniles sub-16 y habíamos terminado sub-20 porque participamos en muchos torneos, muchas competiciones y era como si fuera la parte final de la generación esta que participó en el Mundial y fue el empezar de una nueva carrera para todos nosotros. 世界ユースで優勝した時、フィーゴはすでにスポルティングのトップチームで、またアンダー21のポルトガル代表チームでプレーしていた。フィーゴの親しい友人の一人で、自身も素晴らしいプレーヤーであるリカルド・サピントもフィーゴと同じ道をたどっている。Ya conocido en sub-21, tenemos 20 años, 19, 20 años, y luego después, pasados unos meses o un año, pues ya he venido yo a Sporting. Ha pasado momentos un poco difíciles también aquí en Sporting cuando era joven, pero pues es un campeón, pues si es un campeón tarde o temprano pues las cosas vienen y eso sí que ha pasado con él. フィーゴは1991年10月12日、19歳の時にルクセンブルクのグランドダッチーでポルトガル代表としてデビューした。この頃までには彼は自分の才能のレベルを見極め、パオロ・フットレの後継者となってワールドクラスのポルトガル人プレーヤーの長い系譜に自分の名前を加えることに照準を合わせていた。フットレはフィーゴが小さい頃から憧れ手本としたプレーヤーだ。彼と一緒にナショナルチームでプレーすることはフィーゴにとって非常に重要だった。フットレはアトレチコ・マドリッドでの経験やスペインでの素晴らしい生活をフィーゴに話して聞かせた。フィーゴも海外で自分のチャンスを試すことを決めた。94-95年シーズン、彼はポルトガルの年間最優秀選手に選ばれた。加えてスポルティングが彼の希望を叶えてくれなかったことで国を離れる決心を固めた。役所の手続き上のミスからイタリアのセリエ A でプレーすることはできなくなったが、そのすぐ後世界最大のサッカークラブの一つバルセロナと契約を交わした。Yo me quedé sin poder jugar en Italia 2 años por la complicación de que estuve metido y apareció Barcelona en España y no he aceptado y no he dudado 2 veces, ¿no? Sería salir del país y salir de casa de mis padres, donde siempre estaba acostumbrado a vivir, en un club nuevo, ¿no? Una ciudad nueva y todo era nuevo para mí. Seguramente fue el reto más difícil.